Tá champagne here in Fefe, dó Kilcoo a mar mahasa. An airotho sé crefs sa chéile bhuachant ríist, an airotho sin tenar na bhána há tréisi de chlíle blianta beagnos Naomh Mhuire an Burren stop chuirlan a ruair. Ní háil drisláán ha man trátrachta. Tá cho ahrú déanach déanta Kilcoo and Cluiche Ceannais Son, chéad count lína lán cool, agus Paul Devlin istig in anna Tiernan Fetes. An tarhuile déanta an son a measc na dosathe tosnóig Sean-1-10 McCusker in anna Ryan Johnston. Tá fuair láda rana chuma ag Naomh Mhuire an Bhoirinn agus Don Lohéir tosnú sa chúl, Gearóid McGovern agus Oran Murdoch an bhirrta tá mar chó-captain agus éon ahrúán déanach déanta Ryan Trainer istig ón tús in anna David McEntee. Lúdas ballisteach an sodí Park Esler agus sin ag súil leis an gaibhlann sa ní léon ceisfeach Kilcoo mar raibh na núdar taclisteach agus deis scór an count son ag Naomh Mhuire an Bhoirinn Dóna Lohéir. Chras go leor a bhí sé cleacht a ribh an cléthe. Seachún bartháin eile Kilcoo. Tréimh agus fithe tu go leohan sa Cúntain dún agus bhfuil tá glúiseach maithe chuirla chéile dígar ní leis go tóg an count son ag Jerome Johnston an a scór a fad a siúd. Iad inúachtar sa chéad le ní léon cheis féin chéad scór ón imirt ag sé 8-9 agus fithe. Se chun ríistíad an mar tógaisteach an son is nasna Christopher Rooney agus deis ag Rooney inis an count son a rórú Haran Trasná ní léon cheis féin iad níos fearr sa chéad le. Seacht an aigadó, Mark tóca pasáling Raishin. Buntáiste ag curthan na bliana sa chatte. Dalisteach tí na seomraí festis. Sins brod ag an tic tastáil. An Naomh Mhuire an Bhoirinn ag tús an dair lechan í de Thurn Tarnash in san caibhlann táire seo. Agus deisianis iirecht ord ag turling tistig. Haran Trasná ag Liam Kerr. Chéad scór an imirt ag Naomh Mhuire an Bhoirinn. Agus well tá mé cinnte Meg Owen McCartney agus Stephen O'Hare glóir til iireachtaí mar sin an ceann caite an order ríist. Agus búte agus nasta ag Anthony Morgan tá siad láidir ní léon ceis féin leis a gitóg seachún iireach Paul Devlin an siú scóir a siúd ón imirt. Seachún ríistíad Kilcoo tá siad ag fiabhsú gan éon ceis starla tá fear sínta an sonach an imirt ag leanúnta raig Kilcoo le sellh seachún inis. Doherty ag garisteach lámh an ordan son an réitó ríist ag scuile leis an imirt fan na talún ag a deire iirecht an son stoppa ó Rooney agus an réitó ag léich Harnash immerthóra agus tá an carta dubh agus carta darganis sa spánta Danny McGill agus tá Naomh Mhuire an Bhoirinn Taobh le cahar díag an son fuair sé carta buí nómada hin an son an carta dubh den achtar sin agus tá Bert Ellinis an arca chéile lár parca seo teacht Tetasi agus stad áthe seo agus well, ní mór an réitóirnis teachta seach a ríis Michael Moore agus tá sé gglair le fearr le cartaí buí an taobh a cílíonn sé sin carta darag de ar an Bhoirinn agus sin Danny McGill imethe agus Liam Kerr inis imethe leis an gáirta son Bert Dieberth den Fark agus cuair déag a gine tuairteag se deisianis ag Kilcoo an count son ag Anthony Morgan tá si déanamh go maithe agus stad seo buntáisio heh Ivrica buntáisio ar chlár na scóir séchúlí natra agus an táime gomacht Cuicréimh sa chéile tu go lotha agus iad ag féchan gomahanis don séú ceanna sa chéile a bhreith lotha an soithe Park Esler tráóna oscailtí a ríist an son brútá sin an son agus tá an cúla Kilcoo Darrell Brannigan ag a deire sár crípaigh a siúd agus sin mar caibhland. Cím de ríist ruch má déanta isteach pass cliste go dtí Brannigan agus an cléthe hart mar caibhland. Sin éon adó Gearrig Shaitan tá sé créimh sa chéile gá ceannas feithir fada Kilcoo Raisi de raig go dtí tréimh ola á pasa siad le champignon chabhánach ní líon éon cheist fé iad níos fearn tá trónóna.